Shalom, mejuah-juah, salam sehat Moria. Meriah ukurta i bas minggu enda, banci denga ka kita ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Morianta, si ilakoken kita denga tetap denga i bas inganta sekalak-sekalak. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, mari sipesikap lebe ukurta, ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Ikataken kami tole bujur man baNdu, Tuhan. I bas minggu enda iatanken Kam denga ka kami kerina Moriandu. Lako banci kami, alu dem keriahen ukur kami, isiapken kami diri kami bage pe waktu kami, guna muat bagin kami i bas pelaksanaan PA Moria i bas minggu enda. Pengarapen kami, Tuhan, erpalasken kebenaren Kata Dibata si jadi renungen enda. PinpinNdu kal kami kerina. BerekenNdu KesahNdu si Badia lako banci ringan i bas kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi, alu bage tangkas tuhu igejapken kami ras ieteh kami, uga kami menempatken diri kami i tengah-tengah kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. Bagendam pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina Moria si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, mari sinen enda erpalasken Kitap Masmur 119, ibenaken ayat 9 seh ku bas ayat 16. Enda iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina. Kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? E me alu ngikutken katana. Alu bulat ukurku kucubaken ndarami Kam. Ola pediat aku nilah i bas kataNdu nari. Undang-undangNdu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man baNdu. Kupuji Kam, o Tuhan. Ajari aku peraturen-peraturenNdu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenNdu. I bas ndalanken perentah-perentahNdu meriah kuakap. Riahen asangken ndatken erta-erta si melala. Kerina keputusenNdu kukusur-kusur i bas pusuhku. Kupergermetken pelajaren si iberekenNdu. Meriah ateku i bas ndalanken undang-undangNdu. KataNdu la kulupaken. Endam Kata Dibata si jadi renungen ntah pe persinget man banta, gelah kita ndalanken kerina kegeluhenta enda, tetap kita dikendalikan oleh kuasa Dibata. E maka man banta kerina Moria, kerina Moria GBKP Cisalak, Moria GBKP i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Sada hal si ibereken erpalasken kata enda, ibereken tema man banta emkapen ngepkep kegeluhen permata. Ngerana kita soal anakta permata, tentuna kita memiliki cerita-cerita tersendiri si melala kal siungkapken rikutken pengalamen ras uga ka kita enda megermet lako banci ngenen uga akapndu kenyataan-kenyataan kegeluhen anak-anakta permata. Jadi i bas paksa enda, i bas kerina cerita-cerita si lit i bas kita, baik enda cerita enda terkadang erbahanca meriah ukurta, malem ateta ibereken Tuhan, ititipken Dibata anak si jadi kebanggaan, kehagan i tengah-tengah jabu. Janah mungkin sada dampar, pernah ka nge enda i bas perlagu langkah anak-anakta permata, terkadang menggoreskan luka i bas pusuhta kerina. Tapi kai pe si terjadi, tentuna erpalasken bahanta enda, subuk lit anakta permata ntah langa gia lit. Tapi ingat kai nina Paulus, ia selalu mesikel lako banci mereken ngajarken kerna Berita Si Meriah man kerina jelma sebagai anak-anak rohanina. Bagem kita ibabai sendah erpalasken kata enda. Sada hal si ituriken i bas Masmur 119 enda, Terkhusus i bas ayat 9 nari si jadi bahan PA-nta enda, emkapen nina ndai, kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen? Tentuna enda sada ungkapen penungkunen si membutuhken jawaban. Kerina kal kita mesikel, gelah kegeluhen anak-anakta si nguda enda banci enda kegeluhenna la erpandangen, baik i lebe-lebe Dibata bage pe i tengah-tengah kegeluhenta. Uga jawapen apa yang harus kita ambil erpalasken kata enda, gelah banci enda urut demi urut banci siuri mulai dari awal sampai akhir apa yang harus kita lakukan dan terapkan ras pe kai si menjadi impianta nandangi anak-anak permatanta. Si pertama lebe erpalasken kata enda ikatakenna i jenda, emkapen i ja inti daripada bahan PA Morianta enda emkapen ncidahken kepatuhen nandangi undang-undang Tuhan. Ras pe penungkunen si ituriken i bas ayat 9 enda tentuna jawapenna ikatakenna e me alu ngikutken katana. Mungkin sepintas kita menganggap itu jawaban gampang melaskensa. Tapi ngikutken katana enda dalam bentuk apa yang perlu ditumbuhkan ras pe inyataken i bas kegeluhen anak-anakta permata? Em kita ibabai i jenda. Ngikutken katana e direalisasiken, inyataken i bas kegeluhen si tep-tep wari si terbukti teridah. Ras pe igejapken i bas kegeluhen. Si pertama ikataken, emkapen adi sinen i bas ayat 10. Iturikenna jenda emkapen, kucubaken ndarami Tuhan. I bas ndarami Tuhan enda bukan berarti hanya dari membaca firman, megi-megi kalak si nuri-nuri, tapi yang diutamakan di sini adalah bagaimana membina hubungan, relasi yang akrab dengan Tuhan itu sendiri, salah sada i bas ketutusen ertoto. Ketutusen ertoto enda emkapen salah sada cara si harus lit i bas anak-anakta permata, lako banci ia itu adalah setia di dalam mengikut undang-undang Dibata e. Tutus ertoto. Ketutusen ertoto enda bukan hanya dilakukan sekali ntah pe seminggu, sekali sada wari, tapi enggo jadi orat nggeluh, tren kehidupan yang mereka tunjukkan di dalam kehidupan mereka. Adi ikataken tutus ertoto, memiliki relasi yang dekat dengan Tuhan, segala sesuatu apa pun yang mereka rasakan dan apa pun yang akan mereka lakukan, pasti lit enda sada hal biak erkemalangen man Tuhan, si harus enda iturikenna, ituangkenna, iendeskenna arah pertoton si tutus. E maka si peduaken, selain i bas ketutusen membina relasi yang dekat, yang akrab dengan Tuhan, perlu kepeken enda i bas kegeluhen anak-anakta permata e, tetap teridah uga ia menghargai, mengimani, mengaplikasikan firman e i bas geluhna. Kata Dibata si ibegina e, si iogena e, ntah pe enda banci enda inenna, enda tentu la terjeng berlalu bage saja bagi ngamburken lau i bas kersik. La lit bekasna, tapi justru berdampak besar kepada kehidupan anakta si nguda e ntah pe permata. Banci renungkenna, banci enda enggo jadi sada kebutuhen si la banci lang, si menguatken ia, si erbahanca kegeluhenna enda lebih berarti di hadapan Tuhan. E maka si peteluken, la banci lang enda, adina anak-anak e enggo ngikutken undang-undang Tuhan, tentu teridah i bas biak-biak si enggo ipelimbarui lit i bas kegeluhen anakta permata. Salah sadana emkapen mau diarahkan. Mau diarahkan dan dibimbing oleh kebenaran firman Tuhan. Artina enda senina Moria, melala kal anak-anakta Permata genduari, langa pe kita dung ngerana enggo leben kita ijabapina, erbahanca ceda megati ukurta iban anak-anakta e. Tapi ternyata, erpalasken kata enda ngikutken undang-undang Tuhan e teridah i bas kegeluhenna, emkapen kegeluhen hati yang mau dibentuk, hati yang menghamba, hati yang betul-betul enda mesikel ia ipelimbarui i bas sisi-sisi kegeluhenna kerinana. Enda ia. E maka tole pe ipersingeti i jenda, adi enggo enda teridah uga enda ngikutken undang-undang Tuhan, anak-anakta e pe selalu memiliki kerinduan. Kerinduan nuriken kehebatan, kebenaran akan Tuhan itu sendiri. Dendu malem kel ateta bage Moria. Adi anakta e enggo akapndu enda teridah i bas geluhna, dia memiliki kerinduan untuk nuriken kerna kehebatan siapa Allah dalam kehidupannya. Berarti enda kita sebagai orang tua malem kel ateta bage. E maka selanjutna ikataken i jenda emkapen, anak-anakta e pe harus banci ncidahken i bas kegeluhenna, dia memiliki sukacita hidup di dalam Tuhan. Memiliki sukacita hidup di dalam Tuhan enda, enda kerina kal kita perlu lit bas kita. Memiliki sukacita hidup di dalam Tuhan berarti kai pe si terjadi i bas kegeluhen anak-anakta Permata, baik ketika dia sukses di dalam studinya, ia ka enda berhasil i bas karir pendahinna, bage pe i bas menentukan ntah pe ndatken pendamping hidupna, bage ka pe i bas sebalikna, dia gagal dalam studina, i bas karir pe anjlok, seh makana i bas paksa enda i bas menentukan pendamping kegeluhen pe langa jelas, tapi lit keriahen ukurna i lebe-lebe Tuhan. Artinya, Permata itu jauh dari sikap menyerah. Permata e ndauh i bas kegeluhen si erbahanca tidak memiliki percaya diri. Permata e ndauh i bas kegeluhen si erbahanca la nyaman ia nggeluh i adep-adepen Tuhan bage pe manusia. Tapi erkiteken undang-undang Tuhan ipakena, sukacita tetap dia tunjukkan sebagai karakter yang baru di dalam kehidupannya. Terlebih-lebih di hadapan Tuhan bage pe i adep-adepen manusia. E maka selanjutna ikataken erpalasken kata enda. Erkiteken enggo enda melekat uga maka banci ngikutken undang-undang Tuhan e jadi perayaken i bas kegeluhenna, dia mau merenungkan apa yang dia dengar. Merenungkan firman Tuhan siang dan malam, menjadikan tegoran, didikan, bimbingen e sebagai tendang kegeluhenna i bas ia ndalani kerina kegeluhenna. Ras pe si terakhir, tandana enda ngikutken undang-undang Tuhan emkapen selalu mengingat apa yang Tuhan tuntut di dalam kehidupannya. Enda me si erbahanca lit kontrol i bas perlagu langkahna, bage pe pergaulenna, bage pe i bas ia mencapai masa depan. Ada kontrol yang Tuhan ingatkan kepada orang yang mengikut undang-undang Tuhan. Enda me ia ikataken erpalasken Kitab Masmur 119 ayat 9 seh ku bas ayat 16 enda. Bagem kepeken ia langkah-langkah si harus iikuti anak-anakta Permata seh makana enda teridah i bas lagu langkahna, seh maka enda iterapkenna la banci lang, seh kai jawapen si i bas ayat 9 ndai, kegeluhenna la erpandangen e terwujud di dalam kehidupen anakta Permata. E maka terlebih-lebih i bas bulan enda 72 tahun anakta Permata secara kategorial. Mari kita kerina Moria, erpalasken temanta enda ngepkep kegeluhen Permata. Kerina kita maka banci ilakoken anakta Permata rikutken poin demi poin si kataken kami erpalasken bahanta enda. Harus kepeken kita sebagai nande i jenda. Kita harus bisa jadi pengepkep i bas kegeluhen anakta Permata. Labo banci idatna enda kerina di luar daripada kontrol si lit i bas kita. Harus kita setia, harus kita ulet, harus jadi perhatin si utama, gelah tercipta hal si bagenda teridah i bas kegeluhen anak-anakta si nguda ntah pe anak-anak Permata, baik i bas jabuta bage pe i tengah-tengah gerejanta. Enda me sebagai renungen i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Selamat er-PA Moria, selamat kita enda arah semangatta menjadi pengepkep man anak-anakta Permata kerinana. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. I bas kami ikut denga ngikuti PA Moria minggu enda, bahan maka enda la terjeng teridah bukti kalak ngikutken undang-undang Tuhan i bas anak kami Permata, tapi kami pe sebagai pembimbing, pengepkep man anak kami, enda ka enggo ilakuken kami, gelah kami pe selaku orang tua, selaku nande i bas jabu la erpandangen kegeluhen kami adep-adepenndu. Enda me pengarapen ras pertoton kami ku Kam, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen.